Bapak lo, kita mau ngomong nih. Lah ngomong-ngomong mama lo, biasanya lu cetong bae. Udah mau sebulan, peta kan orang mau diairin. Apa udah mau telak, kering bapak lu. Buset, lalu eling lah. Emang kita gablek sawah, segala gue suruh ngairin petakan. Lah ilok bapak lu orang ngerti, asal anu bapak lu bae yang ngajakin. Eh, kata gue teh apa? Ya berhubung sekarang musim panas mah lo, airnya kayak kering, jadi gue belum sempet ini ngairin lo. Airnya kering. Emang bapak lu tadi habis ngairin petakan siapa? Ayo ngaku. Lah petakan siapa? Lah gue mau ongkor lu harus sari-sarinya, minta duluan. Emang bini orang boleh minta duluan? Nah, selain nafkah lahir, batinnya juga kudu cukupin bapak lo, biar seimbang. Ayo ngaku. Tadi bapak lo habis ngairin petakan siapa? Ngaku.